Uyaqhubeka umhlangano oyisipesheli womkhandlu kamasipala waseNelson Mandela Bay. Ndiyazibusela kuni. Intlanganiso yebhuku befuneka iqale namhlanje intsimbi yesithoba khange iqale ngexesha emva kokuba usomlomo webhunga uGerifanekekethe ulinda amaphepha soke enkundleni efuneka banike bonke oceba ebhungeni. Thexa siteke qala ne-EFF izolo yathi yona iphakamise igama kaGerifanike kuba bengusomdolophu omtsha kulo masipala ombhaxa besithi bona bafuna ukukhupha usodolophu Retief Odendaal nesekela lakhe uCosta Jack esikhundleni sakhe besithi usodolophu sekasodolophu Costa Jack ebebandakanye ibhizinesi yakhe nemetro into afaka yenzeke xa uceba apha kulo masipala ombhaxa kodwa sivile kuba iOrder General yazisusa yazikhaba ezisityholo ngakuCosta Jack. Theke xa sele nosomlomo uGerifanike ekuthiwa nguye usodolophu omtsha wathi yena kudala ecela uDA Meya Odendaal ukuba athathe inxaxheba aye kwi-northern areas aguqule imeko yabantu phaa kodwa kunangoku akho nto ayenzile esithi ke nguGerifanike ucinga ukuba makahambe ngoyejoyina i-ANC ne-EFF ajonge uba kanokwazi usangoqu na. Uye waphendwa ke ngoku uMeya Odendaal wathi ayikho ngolo hlobo tu esithi eyona ngxaki kaGerifanike ukuba uthanda izihlalo kwaye ufuna i-DA ibhatala amatyala akhe into i-DA soze iyenze kodwa ke kufuneka sijonge uba ingaba na iza Odendaal imeya okanye sobona umsomlomo uGerifanike ethatha isihlalo esitsha njengomeya weNelson Mandela Bay. Kodwa ngoku masibile back to in studio.